Basahan tayo ng surat. Pagkasalitaan ni Noraline nga napoluan nagrigan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnim. Tamariknak nga nakarigrigat ti kasasaad mi man. No apik idi ano sa sinuman ti marigrigat ket isuda itinalaing nga pumutot. 5 kami nga kakabsat manong ket siyak ti nauna. Wah, sakit ti balay mi ket kalapaw laeng manong. Kalapaw. No tirabi manong nemi kingki wano kandela. Ti pagsilawan mi. Agluto kami manong nemi agaron kami kayo nga sungrudan mi. Nakauring to nga kaldero ken kaserola wano banga. Sang kasapulan, sang kaapuyan, manong. Nuno tibigat, pagbibingayan minto titlog, alining. Pagpipiritan minto, manong nemi ti salad, ngarangaw ti kamutig. Ilagbasa ako kun manong, saka-saka ak nga mapanagbasa. Nagalalusan dagiti pagbadog. Burangin abuok ko jak pa'y masagay-sayan ng dudaddo. Makibangbang ka, makitaltalon, pasari mo pa nagkarpintero ni tatang, idinto tananang ken plain housewife. Sakit na lang nga mapan makitismusa mano. Hindi amo kung dagluto, agdalos, aglaba, siyak aminen mano. Dati matirikat na manong nemi no sikat inauna. Si kantut agud udir agayuan kadagiti addim no dantuman pakabasulam kininanang mo kedelen na kanton layko nana. Jak pulus mapan makiayayam manong. Umapawala karagiti padak nga ubing taadada ang agaayam idinto ta siyak adak nga agayaywan. Adak nga agluto, adak nga agdalus, adak nga aglaba. No, mukla kumakasto ti biyag mi, manong nemi na pimpias la kumano sa anak ani paspas ngay. Dapat nagiti kundaway nga aglugaw ni nanang no awan iti umanay nga bagas nga maluto. Tapno mawaras ka no. Nakakutkutong kami malnuris. No agdigos kami manong nemi ang kapakit agsabunan no agtutbras kami o bakit pagtutbras means asin di pagtutbras. Dumagkailaklak ko na. Panawak na itong lugar. Mapanak makigasan-gasat. Ure sa din no. Basta lakid dita. Mapanawak iti kinarikan. Inagraduara kong elementarya. Manong nemi saan ko na pagbasaan na tatang kininanang. Agaywanak to ano. Agaywanak laingen kada kiti kakabsat kuman. Talimakam nga ron. Sakti na una. Inagraduara kong elementarya. Adadan ti panakabugar ko manong nemi na siyak pa yan dagtagibalay amin-aminin. E din to taninanang manong nemi mapan makichismis. E din nasurutan na mapan makitong it. Mapan makibinggo. Pag-apadan to ni tatang. Apay nga saan na nga mga manong ni nanang ti pagrebangan na kada kaming anak na. Apay nga ipaturay na lang yung kanyak nga siyak nga inauna. No dagsakit idi manon nemi ayo di agas nga tumarin na nga paracetamol wenno anyaman dita awan pa may gata. Diba gadalata na kadumlat uminom ka ado, la uminom kat ado, agkumot ka agpalengit ka sa kanto agsukat. Iso nga itinagraduara kon manong nemi iti elementarya ket gabot ta mabugarak unay. Ibagak idi kininanang manong nemi nga nagsapol trabaho sa ili, Yap Sentro. Ngam dinakpalubusan. Dito yak lato nagtibalay manong nemi. Kamang palapalabas ti oras sa panagluluto, panagdalos, panaglaba, digusag to iti kakabsat. Ngam naglibas akman. Nang ibati aklangin iti surat na naiturong katatatang kininanang kaditi kabsat ko. Mapanak sa ili. Conforme dita manong nemi no sinuman iti wangala kanyo.
Adamet itultuling ko, mabalin ko, pagplete, manong name. Pimanawak nga ro din. Iri makadano na kon manong name iti sentro ti ilimi, kalpasan nga naggapuak, iti nasel-sel nga away mi. Away iti lugar mi. Pag napagnaak, napanak iti karinderya, tamabisina, napanak nangan, sa itikuan, dinamag ko karete magserserbi kanyak no, di lang masapro ti para inaw manang, sumrekak man. Sumrek ka, manuto mo. Agtartinak ton, karadrador ko ti grade 6. Tapi kas talangan. Narapis ka nga, nagkapuak nga rotirikat. Naglibliba sa kidi balay mita. Siya matibuga rin ni nanang ko. Siya kami tinauna kada kami nga limang agkakapsat. Napiya ko man sa angamarites ni nanang ko. Kada tumutong it. Itatang ko mat pasare mabartek. Kajay. Awang kuryente mi, nagrigat biyak mi. Karkata sa lutsudak ni Nana Rusa. Pinayapahin akti bakit manong nemi. Nagagit kamit lang. Ken saan kamit lang agtatakaw. O saan na? Diya pinapadasan ti nagtakaw. Barbarik ano padasik to. Ay, ang kuntong arami din datan na. Kasano nga rin sa pulan da ka dagiti naganak ka kat masapulan da kanto kat iyawid da ka. Andang amuad dak dito'y nana. Sandak to ang sapulan dagiti diya. Sige. Masapul pa yung stay inak anana dito yak nga maturog. Awan ti agigan dito'y. Ikasanon damang serrek kang ka. Kat balasit ang gawit nga rudan. Tidak kan tamat kayat nana kapot barbangis ita. Tsak among ornoson ti bagi. Kapong ortirigat. Sige. Umay ka sa diya balay. Agyang kamit la sa diya. Kaya manak nana. Nanarusa. Ano tangga mo? Noralin, ada entukat mo akard mo. Ada na. Asa ti eskwela dito, mabali mo tumat nga irapin nagbasa ti high school. No laki din nagagat ka wala na, uwin. Sige nga rin. Tubulong ka nga rin dito, naginaw kaya nagdalos. Kalpasan na ito nagsara tayo, kuyog tanto nga kawit sa diabalay. Napintas ti balay da manong name it da kuryente, da silaw, da TV, da stereo, wow ko na. Dito ti silid mo, Noralin, ano saan kat basit lang, kaabay mo na ti aso. Hanga bale, tanong akit madalusan ti pagyanan na, kat hangan na pagsit. Yam amo ka kinilakay ko. Pernan, ni Noralin, kahit na trabaho di karinderya. Ken ori ito ti balay. Mula to mulasan ko. 13 kunton data. Prangka. Abay. Kasat pa ng kinam tobing. Kagagang nila makita ka. Agpapugis ka to gusar ka to shampoo dat hanggang sa buhok mo. Ken hanggang sa magdagdigos nila ang balasan ko. Ang mandatang nga naklagsab sa buta ang pagsabong ko. Dito kompleto ka dito, shampoo, sabon, bagdigos, toothpicks, lotion, kaya tumapay. Amom no maasikaso ang tabagim, sigurado ka nakalaplapsat kabalasan ko. Kaya tamanin, Franco. Napin ka warwarningan na. Loko ka. May lethal injection ka. Awan data iti panunod ko, Rusa, si Gamit. No makita mo to lang nga lumapsat nga kastaw ni pusaksak to reto nga ubingan, baka kit no. Ano yung pagbagayo nana? Awan. Napimita lang, no saan ka pusaksak tamang ano, makartam kang kat asawa. Diyos ko. Delikadong samat dito, naku nagtinakam ko manong. Ngayon pinadas kong inistimar, tipag tadumat di kita ruwatek man. Adumat di kita osarek kunak kuma. Masapak nga agriing, manunemi, agluto ak ti pamigat mi, kenda dumapay nga trabaho, iti hardin,
ken asikasuak manong nemi di kitras ken nga maasikaso. Sakam to mapanagkuyog ken ni Nana Rusa manong nemi paniti karinderya na ulukatan ton taddan to umun na nga mapansadyay nga agluto ken agsagana. Oh, mano samit lang. Agtrabaho ka di balay sa kagtrabaho di kanti ay karinderya. Manusak na. Tilang saan ko manusang kit dadya kasi panagkita ni Tata Franco. Anang tulaki din talagang nakalaplap sa takton. Kaputan ni. Nadulos na gitarwatek. Makapagpulbusak ken na dumapay. Ket magapumatin nga agbungkas na ti barukong ko. Nagregla ka din. Hampay na. Anak ka din nagregla. Kunak manong nemi ket isumot nga. Na? Wala daw ka nga nagregla. Nana, nagnaman, nagkabuguan tayong gumatang ti napkin. Tag-napkin ka. Pwede ka adak dito balay da na narusa manong nemi liklik-likak ni Tata Franco. Nukasta manong nemi o agpagatang tinumen na ken agpaluto ti pulutan na. Agtungpalak mo. Na madadagi di kundaway manong nemi nga pagtukawan ng iti abay na. Ano ti arapap mo balasan ko. Kahit ko ti mga pagturpos iti kolehiyo, Tata. Nagbasa ka pala mo sa high school lang. Sa kanto ag college. Kumusta mati kita anak yo, Tata? Ay dududwa kam laing nin kanina na marusad toy. Sikat may katlo Tigita anak may kadadaamin pamilyada. Kaya mamam ka ding umubing teriknak. Lumakit kita ka. Tata, awang kumatita ka sa panggip yung kanyak. Ibilang dak ko mga anak ko no apo ko. Kaya una, naglalayang ka lagi di. Di ka di mailiw, jay lugaryo. Mailiw ako man. Yung patasak to tagsurat, ang imsang ipandi-address ko. Mga may dagdanunin, katsukunan dak. Kaya dito nagsweldo ka, kat pataas mong tumatipapan, agpawit, iti para kadakwada. Awang ka dito sumsumrek nga tricycle ijayan nyo. Hindi, Tata, hindi isundot pagpawitan. Tapos no maraman ang damat ti sweldo. Ngayon, usarek ti pa nagbasa. Kaway na akong pagdanagam ka da kami gininanbos. Da kami ti mang pabasa ka. Basta lagi di nagagat ka. Kan agan anus ka. Damok na sweldo, manong nemi, nagpawitak. Nangilikpitak pa manong nemi ti surat. Ngimsang ko yung bagat address ko. No, pa'y kasta manong nemi yung bagat kadakwada ng sanda madandanagan kanya. Napialangan na maitulong ko kadakwada man. Kaya di pa naglukot ti klase na panak nag-enroll taas na naglaing ti high school dito sa sentro. Nagbasa nga ro dito high school manong. Numampaysan ko kumanganam na maing nagbasa. At least matungpal ko tarapaap ko. Babayan ti pa nagba. Rigat ko. Wan, pagbasaik ti bukod ko nga bagyo. Kasi na po Diyos manong nemi awamot layang tidakes nga panggap uno aramidin kanyak ni Tata Franco. Numampayad na rin duma talaga na sa maliklik nga kitkitain na. Narigat man ti kasasaad ko manong naming inan anusak. Nagtrabaho ito nagtibalay da, sakto mo pa nagbasa, nuwawan klasik, tumulong sa karinderya, kastamot man normal Pasko ti klasik, iti amalem, sa kamto agkuyuken kininana rusa nga agawin, agluto akto ditoy, isagana akto ti pulutan kininumen ni Tata Franco, sa kunto aramidan ng assignment ko. Napaspas ka naglabas ti panawen, aging ganal Pasko ti first year high school, second year high school, third year high school, aging kang graduara kung manong. Saan ko nga naliklikan manong nemi tinagawid dito balay. Kat nuan niya tinapanawak a balay, kastapay laeng matmanong. Nga marmarpo, nga kasta ngagbagyo, marba, patakdaran tumanen. Kaya dadakkelan manong nemi di kiti kakabsat ko.
Ay, nuralin anak. Ay na, yaman kami na nagbakasyon ka. Ang abalin lang, tagsusurat ka, nagpapauitak mo ka na kayo. Ay, di ba ka nakis, awan iti pauitan mi, nagsubalit kami. Ang abalin lang, ay na nakalaplapsat ka anak ko. At the boyfriend mo. Oh, pay. Kansa akong tularamitin deta no, makapagturpusa. Kaya nagturpus kan tumatin ti high school hat. Agturpus sa kiti kuleyo ko nanang tapno matulungak ti kaapsat ko. Ngim ano nagpatinggan ni kaapsat ko? Nakit nagpatingga lang ti elementarya Ay, ala, parabaring mo siyak lang Oray no siyak lang ti makaradwari ti kolehyo. Basta laki di makauray da. Urayan nyo kaapsat ko, nga danto na pinta sa pagtrabaho. Ket no sinuntuman ti mayat kada kayo, nga agbasa iti college, siyak ti mga pabasa kada kayo. Ngem saan nga napasamak da ita, manong nemi agsipod, tanasapad da nag-aasawa na gito. Naglokodan ko na. Siyak kayo nauna, nga kabsat da, awang pa'y boyfriend ko, idinto tay suda. Dagiti dua nga jet. Nagsarunod na nagkasarano. Kahit no kasar trigat, magrigat na taon, trabaho na. Ay, dadalat nga mangmangged manong nemi karpentero, wano saan kita makitalon, makibangka. Di ka dadapay no ka nabati nga dua, nakapsat mi, talimakam nga ro. Nagradwarak manong nemi, kahit na magasata na ka nakastrek nga empleyado iti munisipyo ti Ilim. Nga itinatamat balay danana rusa manong nemi ti pagawidak. Ta, imbilang dak pagid din na miyembro ti pamilyada, imbilang dak nga anak manong. Ta adayo ti ayan, digiti anak da, ket kunada nga kanyak, alistuam ta ano agasawa kanton. Dito ito pagyanan nyo, ket nakam ti tagtarakin, kada kitay agaywan, kada kiti anak yo, ta balinda nga puko. Dito'y munisipyo manong nemi ti kaadu dagiti agaram kanyak ngumit pa yung nagpasyar dito'y balay nga pagyanan. Papadamat lang dagito'y nga empleyado manong nemi ti munisipyo. At tapay tricycle driver, minibus driver manong nemi agaram kanyak. Ngayon kaslaman laawang pulos manong nemi iti pakariknak iti ayat kadakwada. Aging kadim tengen manong nemi ti lalaki nga naikari sigurong iso. Iti may isang aldaw manong nemi nga ada picnic mi nga agkakaopisinaan. Iti may isang beach resort dito Ilimi manong. Dito kami nga nagpicnic. Iti at aribong-bungan da manong nemi nga mangalap. Kasi manglad manong nemi nga mangilako ka iti nakalapan. Manong nemi, kasmala na tignay iti pusok, iti paringan na, ni isagani. Ti isagani tinagan na. Ano man pa nakapugpukot, manong nemi kaputa, saan lang ang long sleeve, no dikat nakasandulat ta, manong nemi nga sa grapin na tiinit, wano darang tiinit, ti pudot ti darang tiinit. Ano labsak tagsao manong nemi jalaing ngipin na ti puraw no kasta nga umisen agraman jay puraw di matani. Gapo ti kina erten tingisit ti kutis na gapo nga ti pudo. Adik si kalangin ti sang matang. Ada pa nabati. Ano ngamin ikan na tama anong lapo-lapo laban ti itak. Ano na ita? 3 kilo. Ilibrak lang na keng ka, basta mamok tinagan mo. Kaya babalinggot to tagpasyar di balayo. Kaya mo kidi manong nemi kat ang angaw na, kaya di may isang asarda, manong nemi maturog ak kumanin di agoni ni Tata Franco. Norelin, ito sa Ilim. Sino tata? Isagani ka no tinagan na. Isagani?
Ammo manunimi taadlakid ding gagar ko nga napan nang kita. Isagani. Ah, Noraline, kastim baga gidi. No, may kapasyarin. Gusto maggamit yung baga mga yan mo. Saan nga balay dito? Balay di pagyanak. Tinangibilang kanya nga anak. Yung nang pabasa kanya. Uwing gayam. Dito yo. Ano na ito eh? Ikan. Ni paborito. Ala. Inakarod pala irep at lutok tun tumigat. Ay, tata, baka kayat yun ito eh. Ano na tayo? Ikan, yung regalo ni Isagani kanya. Uy, mayat akilawan. Kaya mayat na tata. Mayat, maalap-ap sa marami na kilawan. Ala, Isagana yung mga kilawag ta, uminom ta. Sana uminom tata. Siya man pala't mangalap na sa uminom. Ilinto talaga di mangalap kita. Datat ilaban na tilabiis to. Gabo to tsak mat among Isagana manunemi ni Isagani ti mait kusina nga ng Isagana. Inalap-ap mi manunemi kalpasan na iniwa-iwa na isot ng rami tirekado. Dito nga nagalap-apan. Isot ti masigang, madiguan. Sige, tigsigang kita muk. Hindi ka dami ti kusina manunemi pasaramig kanan na ti ima. Pasaray agdennes ti takyag mi. Aging galitoyin ng bagana ti I love you. I love you. Ora sana ka na ikariga pata mangalapak laing. Ini tatasikakit mga opisina. Isagani. Nagrigat ti bihag nga nagkapwak. Ket jakayat tibo mangbangon ti pamilya anarigat. Santa ka taan tumat nga ta agrigat, gapata nagagayat akmet, naman pa high school graduate ak lang. Ken mga opisina kami. Tuwa na. Inta pa lang sa diyan ni Tata Franco, ket ita pa lang agururay. Impang ko sa diyan takilawanin, dato lang masigsigag sampay. Sige, lutuan tangar dato sa tando mamasadyay, mapantadanggayan ni Sumo. Manong nemi kaday dimitlang nga rabi kat inaklon ko ti panagayat ni Isagani agsipud nga rod tay patpatek ko. Kadado di kiti mas daw idi manong nemi di mamuandang addan boyfriend ko amay salaing kanu nga manggalam. Abi nga di mo inosarta. Panunot mo. Noraline. Mga opisina ka nagadulag iti agar-arim ka dito nga mga opisina man. Apa nga dati pang mangala pala na pilim. Kabuta, isot pa karik na agtiyayat. Among ngamin, mare, na sinot na kaputirigat, diyan mo nila marigrigat, ti kayat na. Hanggang tunga tamad nga agrigat, kaniya Isagani, kabuta nagagbaling nga asawa. Sa bagay, nisot kayat mo. Aging ka manunemi nga nagkasar, iti agadi iti burudek. Kahit naawisak, siyempre, mabangko atendaran ti kasar ti kapsat ko. Nakasapsapat ang ag-asawa. Inimbitarak ni Isagani manunemi kat kunana. Isaganaak, inakagkalap iti may isang arabi. Kahit yung makalapak, isubanunan tang agpaaway. Nayaranamot manong nemi nga ado, iti nakalapan na. Kahit mas daw da manong nemi ti sumangpet kami nga nakadato, duwang estero po nga rakkel manong nemi ti ayan di kiti ikan. Ket iso ti maysa kadagiti na Isagana. Inyam amok kadatatang kininanang kakabsat ko ni Isagana nga boyfriend ko. Imawang pa'y nagbalbaliwan ti balay mi manong. Kaskas di. Sa bagay at damat ka din kuryente manong nemi ta di manong ng ti kuryente dito'y lugar mi. Ngem kaskas di manong. Nga marmarpuog tila nga ti balay. Dito pwede may sa plano. No, dan tumaornong ko, Isagani.
Tagbalik kumamatan di balay mi. Sementado kumamatan. Di tulungan ka. Tulungan kayo. At damat agur-uray nga ornong ko. Nakababayin ka. Nuan yaman tarapaap mo para iti pamilyam. Kaduanak. Kinipasyer kan tumatan na, di balay mi. Kumusta mati pamilyayo? Well, mangalapak laeng mahamot makunang marigri katunay. Sa ti mangalap nga ada ornong ko. Diyay pagkalap ko kit bukod ko pagkalap. Sa madasin sila nga pagkalap. Bangka di motormet. No may kanto sa di balay. Makita nga kaslasaan nga balay ti mangalap. Mabayin naklawa na yung kengka sa gani. Ang amin tatang kinananang di amungin sa ganat yamin. Nagiti kakapsat ko ngayon imun o na nga nag-asawa. Handamat ang mga tulungan datatang kinananang. Isungarod nga kunak. Datanto iti mangbalbaliw iti dayto nga balay. Pagbalinan ta sementado. Nalagda ken kumpleto talikamen. Ket kaput dayta terapaap ko manunemi nga no ibagada ko mga dayto iti balay da Noraline makita ta kumamanteng nga napintas. Hanak to nga naragsak no balay kam to kini sagani nga napintasot balay mi idintot hampe nagbalbali ti family house mi. Kas narod na ko nakiri manunemi nga idagtalawak amaman makigasang-gasang. Siyak iti mamaglupos iti kinarigat ti biyag. Wain manunemi dua kam laengen ti sampay nga nag-asawa siyak nga inauna ken ti burid. Kaya nga manunemi na pagbalbaliw mi ti family house mi. Ti makel sementado, napintaan, napinasabalay, manunemi, tanong kasta nga matipon-tipon kami nga limang nga kakabsat agraman ti pamilyami, umanay. Kada kastaon ti pagyamyaman datatang kininanang, tababain kada kami kinisagani, ket pimintas, nagbaliw, ti kasasad mi. Nagkalaysa kami kinisagani, manunemi, bali siyak, iti nagkasar. Kaudyan nga nagkasar. Tay mo na nga nagkasar ti burutek mo. Kunata nga ron. Numaunaan ka, no si kakit inauna kat maunaan ka nga maunaan ka nga agasawa, ada umununan kim sika, umununan digiti kaabsat mo nga ininaudi, talaga nga sika ti maudi. Ngayon saan kami manunemi nga napukawan tinamnama kini isagani. Naman pa medyo nataingan kami nag-asawa, nagsasaruno manunemi dagiti talungan nakmi, may sakit gudwa ti ngatawan ti baet ti tunggal mais. Kadago pa mi nga kakabsat manunemi dakam ken isagani ti makuna nga napintas ti biyag na. Itiigid ti baybay manunemi ti nagipatagderam mi ti balay mi, kabuta nagtultuloy iti kinamanangalap ni isagani. Manangalap ko na manunemi ano may buy-buyam dagiti agkalkalap kadagiti YouTube, iti Facebook, iti YouTube, iti social media ko nakid. May isamat iso naman nga agblablag. Nga dumit ti followers, manunemi iti vlog na. Nga iso pa'y manunemi iti pagpuan iti income mi. Manong, adumat digiti nga tulungan mi na naruna, at darigiti makita mi ang kasapulan ti tulong. Malagip ko lakit karon no kasta nga bapanggam karig na salsal nga lugar ket makakita kam karig iti abong-abong nga nakakaasi digiti agindeg nga awang pe kuryente da nga maadi-adi digiti nga kakapsa. Tumultulong kami ti asawa. Takunak iti asawa kahit ko nga tulungan digiti nakapadas iti rigat akas iti napadasak iti ubing. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita, ket thank you, iti laing mo nga nang ibasa, ket sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwa, ken pagsarmingan ti biyag, kadag iti pada ka nagdangig ken nagbuya. More power to your program. Tuwing nga rod, agyaman nga pagayam mo, Noraline. Thank you, Noraline. Thank you, mat kadag iti nagbuya.